नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। आराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं आराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái boin? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miya gom asóm. Miya onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 13 tarík August 2025, aijjar hóbor óilde Mongdur uttore lagatar larái ókkol soledde híin ódda military torfóttun bom maijjé de híin, ar Mongdur mazé Rohingyar cisbis ókkol sur gorí Mog bagi loi zargói de híin, ar ziín niki Mog bagir lidar Bir Bahadur Odi ibar kélaf Bangladecór mazé kes kúille de híin ódda Teknafor mazé Rohingya ókkolor hánar háiddor ókkol oinno mikká besi bolla dola goijjé de híinoré dóijje de híin ódda, ar Malaysia ódda Bangladecór dormiyanit Rohingyar mamalar babote mocora óiye de híinor babote hoiyúm buli acá gorír. Ziín niki Mog bagi asé, itará Arkanoré becadiya thon 14 foijjonto kobza gorónor baade tarár cánti nái, lagatar military failiyó marer, ar ziín niki Rohingya koumoré zulúm gorédde yíanolla Rohingyar azadir larái goríya ziín mujahéd ókkol asé, itarár torfóttunó din bodin Mog bagi ókkoloré endilla hámla gorí becá beci Mog bagi ókkol mari féler, ar ziín niki Mongdur uttore asé, iínor mazé Mog bagir torfóttun endilla hámla ókkol goríbolla becá beci fous ókkol Mongdur uttore toiyari gorér ar dola gorédde yíanoré zana giyé. Ar 10 tarík, 11 taríkor mazé ziín Mog bagi Darsar dormiyanir mazé larái ókkol óiye de héndilla Mogor hóboror mazé tará ehón nize baze ekrar gorér, ar Mog ókkoló moijjé buli hoi tarár midiyar mazé lekér, age endilla no lekíto. Ar ehón Bangladecóttunó iínor sóbut fottor loiyóre zettór mazé tulér, iínoré ehón Mogor hóboror mazé tulédde yíanoré daházar, ar endilla larái ódde vidiyo cóo endilla goríyoré tulér. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, itarár torfóttun hás goríyoré Rohingya ókkol ziín laráir douranor mazé gór sára bari sára ói giyé goi, endilla hálotor mazé Rohingya ókkolor cisbis beggín góror mazé eriyóre taráttu niyoli zoó foijjé de, endilla Rohingya koum ziín niki gór sára bari sára óiye, iínoré nizor góror mazé wafes zaibolla buliyóre Mog bagir torfóttun ordar diyé de aijja 4 mac ói zaile goiyó, kessú nizor góror mazé giyé, ar becadiya Rohingya ókkol Bangladecór uzu dáiye goi, becadiya Rohingya ziín niki Bangladecót dáiye goi, itarár gór háli tái giyé goi, héçe bútottun doroza ókkol raitta ziín niki Mog bagi dá ar kessú Mog ókkol miliyóre raitta doroza ókkol báñgiyóre kimoti ciz ziín niki góror bútore asé, iínoré añçaiyóre lizar goi, ar lizar goi de iínoré arekbar ziín niki endilla pablik ókkol asé, itaráre adamuli fadamuli endilla besi féler nizor malor dóil goríyoré, endilla yó hóbor faa giyé. Ehá ziín niki Mog bagi ókkol laráilla toiyari gorédde endilla thaimor mazé ziín niki military kaunsil asé, itará atikka Mongdur uttore aiyóre Mogor gáñthi ókkolor mazé endilla bom ókkol dháli di giyé goi, ar goto hailla házinna 5 bazi 40 minitor mazé ziín military kaunsil asé, itarár torfóttun filin loi aiyóre endilla 500 pound ola duwá foijjonto bom dháli diyóre giyé goi de yíanoré hóbor faa giyé. Ar bom dháli donor zoriya becá beci Mog bagi ókkol moijjé ar zohóm óiye, ar kessú pablik héçe ham gorédde endilla zohóm óiye, ar ekzon moijjé hoódde yíanoré hóbor faa giyé. Ehá ziín niki Mog bagi asé, itarár hána fina ar húraf ar thiañ foicár inkam iínoré militariye bon goríyoré komzur goríbolla kucíc gorédde thaimor mazé Bangladecór mazé ziín niki Mog zati ókkol Samma ar tarár Buddhist dórmo ola asé de itará Mog bagiye ziyán niki hóab daháiye yíanoré ítara biccác zaiyóre hás gorí Mog bagiré becá-becí modot ókkol goré ar politikol mujeng ókkol súe goríyoré hás gorí Bangladecór mazé Mog bagiré fana di endilla becá-becí modot goré dé endilla uggúa Mogor lidar Bangladecór héçe Chittagong Affairor ministar zibá niki Bir Bahadur buli hoó, zibáre Borma nam U Shwe Sing buli hoó, ar híbar beçi zibá niki Piu Mama buli hoóiyoré asé dé, itará dunúzonor hélaf endilla becá-becí thiañ ókkol fain goré dé héng hoóiyoré, ar becá-becí endilla hótora óde cis bisor endilla thiañ foicá transekcon ókkol goijjé dé endilla sóbut fottor faiyé dé íinor babote, ziín niki Koksbazaror anti corruptionor zimmadar Deputy Assistant Director, DAD, zibá niki asé Muhammod Monunur Rashid hoóde ibár torfóttun ekkán kes híbar hélaf fail goijjé hoóde yíanor yó zana giyé kes beça-beçi dunúzonor hélaf. Ar Anti Corruption Commissionor torfóttun endilla investigation gorónor baade Bir Bahadur hoóde itattún endilla 9 koçul 17 lak 86 házar 460 thiañ foijjonto híbar ekaunt mazé faiyé ar híbar torfóttun bekanuni 58 koçul 40 házar héndilla ziín niki thiañ ókkol Bangla héndilla terúwa foijjonto hítar benami ekauntttún transfer goijjé buli hoóiyoré zettót mazé ibá Chittagong Affairor ministar hísafe parliamentor MP Bandorbanolla buliyoré accíl dé étodinot íte nizor terúwa foijjonto benami bank ekauntttún thiañ ókkol héndilla hóraf maincór héçe fargaraiyé, eén hoóiyoré kes fail goijjé. Ar híte hás goríyoré ítar bank ekaunt mazé 32 koçul 106 lak foijjonto héndilla thiañ zoma goijjé, éçe bútottún 26 koçul, 26.5 koçul hañsé-hañsé héndilla thiañ oinno mikká transfer goijjé, ar kessú héndilla withdraw goijjé buli hoóiyoré yó hoiyé. Baade híbar beçi zibá niki asé ibáttun héndilla ódode thiañ becá-becí faiyé, ar híbar ekaunt mazé 9 koçul 35 lak 94 házar 700 thiañ foijjonto hítar beçir ekaunt mazé faiyé, ar honó inkam sára ítar thiañ ókkol loiyóre. Ar híbaye héndilla sóuwa bank ekaunt asé, híbattún híbar bank ekauntttún héndilla 15 koçul, 15.5 koçul foijjonto sóuwa bank ekauntttún ikká-uikká transekcon goijjé. Ar íbar ekaunt mazé toitta héndilla ehón 9.5 koçul foijjonto asé, ar íbaye héttun 6.5 koçul foijjonto withdraw goijjé buli hoóiyoré yó hoiyé. Ar hítara dunúzone hás goríyoré Bir Bahadur hoóde ibá Mog bagir Bangladecór héçe lidari goré, ar zedún niki logistic support ókkol ar mal ókkol ar manúic ókkol diya foré, iín Bir Bahadure Mog bagiré hás gorí Arkanor mazé modot ókkol goré. Ar Arkanor héçaguttún Mog bagiye ziín niki tablet ókkol fargará, iín itar andare fargará ar Bangladecór agagura félaiyóre ziín niki Bangladecí nojuwan ókkol asé, itaráre borbad der buli hoóiyoré héndilla bútorgua hóbor mutabek zana giyé. Ehá, ziín niki duniyaiye WFP ye Bangladecór kemor mazé héndilla Ruáingga ókkolóre hána finar modot ókkol goré dé, héndilla ziín niki hána finar modotor húraf ókkol asé, háiddor ókkol asé, iínoré luwaiyóre oinno mikká bisi féledde, héndilla gudam ekkadattún, ziín niki Bangladecór APBn fulic asé, itarár torfóttun gudam híinottún becá-becí mal ókkol dóijje buli hoiyóre yó hoiyé. Ar héndilla eggúa surha hóbor mutabek, Ogostor 11 tarikká duijja 2 bazi 30 minitor mazé ziyán niki Leda IOM or hospital asé, yíanor dháke ziín niki Ruáingga ókkolóre dede háiddor ókkol asé, iínoré bekanuni kobza goríyoré gudamor mazé bisi féledde héndilla zana giyé, ar héndilla bisi féledde híinoré hóbor mutabek investigation goijjé operation íba mari, tará hás goríyoré zibá APBn fulic 16 asé dé iínor zimmadar ókkolé usong goríyoré leda Ruáingga kemp ziín niki 24 nombor asé, iínor mari hítara CIC dá, CIC ziín niki asé, itará dá fúañti mili zuliyoré operation íba goijjé buli hoiyóre yó hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ar operation híba mari héndilla hánar saman ókkol 350 tin boska, ar tel 50 litar, ar héndilla dhail baade ziín niki mug dhail héndilla héndilla 114 boska, baade oinno dana duna ókkol 660 boska, baade soil 60 boska, baade sini 69 boska, baade ziín niki héndilla moida asé, moida ar héndilla mecin ókkol ar mafede cis ókkol héndilla kula hale beca beci cis bis ókkol héndilla ziín niki APBn fulic asé, itarar torfóttun dóijje ar hontará besedde zimmadar asé dé iínoré tuaiyóre dóribo buli hoiyóre yó hoiyé. Kintu Ruáingga ókkolóre information mutabek Ruáingga ókkolór híin Bangladeshi ziín garami ókkol asé, itará nizor bol daháiyoré héndilla oinno mikká bisi félaibolla kucíc gorédde, kintu Bangladeshi dé yíanolla ziín niki héndilla bisidde gunágar ókkol asé, itarár namó nodóre, ar hítararé tuar eén hoiyóre Bangladecór APBn fulicor torfóttun hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ehá, Bangladecór mazé asé dé Ruáingga iín wápe zaiyó nofarér, din bodin Arkanot asé dé Ruáingga híine beca beci zulum honor zoriya héndilla ódode Bangladecór mazé faráiye aizargói, ar híinoré faráibolla Mog bagir torfóttun thiañ loiyoré rasta gorí der. Asólot tor óilde Arkanor zominoré Ruáingga sára zomin banaibólla Mog bagir zibá niki kucíc asé, ibáre anjam dedde, yíanor yó dahá zar. Yíanolla Ruáingga ókkolor zoriya Bangladecólla bóliyoré ekkada torki ónor rukawot boner ar dhoilla bodhoilla muckilati hálot loi samna gorá foredde, yíanor babote Malaysiar hókumot hás goríyoré sintar mazé asé buli hoiyóre Malaysiar zibá niki Prime Minister Anwar Ibrahim hoóde ibáye goto hailla zibá niki Bangladecór Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus hoóde ibár loiyóre hás gorí híba Malaysia sófor giyé dé héçe mocora gorír baade media ókkolór muúntu statement diyé dé ettún zana giyé. Ehá Malaysiar zibá niki Prime Minister Anwar Ibrahim asé, ibár torfóttun hoóde Ruáinggar maabala yián regional maabala, kiyólla hoilé añára iínor babote beca beci sinta gorír, Bangladecólla yiánor zoriya rukawot ór beca beci Ruáingga ókkol Bangladecór mazé sára lonor zoriya buli hoiyóre yó hoiyé. Ar Malaysiar Prime Ministeror torfóttun hoóde Bormár mazé cánti banonan añárar ek lombor priority. Ar há fúañti fúañti hána finar modot gorón, zentará niki zorurot óiye itaráre foóila priority, baade refugee ókkol ar earthquake-or zoriya, búsalor zoriya duk fadde itarar uore modot gorónor añárar foóila priority buli hoiyóre yó hoiyé. Aró híbar torfóttun hás gorí Bangladecór hókumote ziín niki multilateral platform ókkolor mazé hás gorí ham gorédde yíanor uore comment goijjé dé, zendilla New Yorkor mazé, Kolkatar mazé, Malaysiar mazé Ruáingga ókkolor maabalar babote ham gorédde yíanot comment goijjé. Ar Malaysiar foreign minister zibá niki asé, ibár uggúa team, ar Indonesiar fúañti, Filipinor fúañti, Thailandor fúañti uggúa teamoré usong goríyoré Bormár mazé kessú háftar bútore, muúntu aibóu de kessú háftar bútore, Bormár bútore cánti banaibár hotábattára kessú solibóu, ar héçe bútore kessú ethnic minority loiyódda Bormár public loi dola óiyoré maabala hál goríbolla kucíc goríyum, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki Malaysia edde Bangladecór taalukat bála beca beci ar héndilla bicí izzót gorí ar Bangladeci ham goróiya ziín asé, iínor yó héndilla boóut dhílla opportunity ókkol diyúm ar héndilla ham gorónor mare mili zuliyóre ham goríyum, eén hoiyóre yó héndilla Anwar Ibrahimor torfottún hoiyé. Kintu héndilla din Bangladeci ókkol Malaysia mare duk fadde sira sira ói giyé de iínor babote Bangladecór lidaror torfottún hoiyé. Malaysia mare din bodin ziín niki Ruáingga ókkol ziyól hánar mare cítarar hosúri bos bana zulumottún basiyóre nizor jan basaibólla buliyóre hás gorí bút loi fare, áñçi fare, héndilla Malaysia mare óijje goi de ítarare din Malaysiar hókumot asé, ítarar torfottún dóriyóre héndilla detention center mare raikké ar detention center mare tarare beca beci zulum ottisari ókkol gorér ar din bodin héndilla fottí raitta raitta Ruáingga buli hoi hoiyóre ítarare beca beci mara dóra gorér de hísafe e Ruáingga iínore detention centerottún niyalaibólla ziín niki Ruáinggar lidar hoó, activist hoó ar Ruáingga biyari hoó, ítarar torfottún ekzone yó abas tulódde héndilla dahá nozar buli hoi Malaysia mare asé de Ruáingga ókkolor torfottún hás gorí hoódde yíanor yó dahá za. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoódde óile añárar YouTube channel subscribe goró ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoódde óile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.